Ira talifusö, itaria tumbu ba wangera-ngerada ba wanolo awöda, na so gamuatara ba edöna mamakiko fa'aurira samösa. Lö itehe tödöda na tafaigi nawöda aekhu ba wa'atekiko. Duma-dumania, mamadu tuo si lö su'a-su'a, alua wemabu sabölö, sangoguna'ö narkoba, si manö göi woroko si tebai mutahaini. Ba tanö bö'önia, omasi ita wanolo ya'ira ena'ö tola muböhöi zi manö, ba ma ndrege-ndregenia tola mu'alösi. Na so ba gera'erada si manö, ba no si sökhi da'ö. Tumbu gera'era si manö me so khöda wa'aboto ba dödö ba tola göi börö bua wamatida, awö ba wa'owo'ölö'ölöda wombaso taroma li. Moguna murorogö gamuata si manö, ba wamobua si sökhi andrö. Faudu göi ba gera'era si manö, tola möi ba wanu'ada ma fangi'ilada, heza irugi wa'aboto ba dödöda ba wanolo awöda andrö, ba wangi'ila göi heza wo'ambötada. Hadia gohitö dödöda ba da'ö, ena'ö tola anehe ita famaluada dania fanolo andrö, tafalua ia molo'ö fa'aboto ba dödö ba fa'abölöda, na atö so ba gera'erada ba hiza tebai tafalua ia, ba ma so dandra-tandra wa ya'ita aolo ba khöra, alio'ö ba aröu'ögö ba da'ö. Fehede Waulo me imane, "Andrö miheta ami khöra, mifabali ami," iŵa'ö So'aya, "ba böi mibabaya zi ra'ira'iö. Ba utema ami, ba amami ndra'o, ba onogu matua ami, ba onogu alawe," iŵa'ö So'aya andrö. Si lö ambö fa'abölö, 2 Korino 6 ngawua 17 irugi 18. Na tebai ita ba wamohouni amuata si lö sökhi andrö ba nawöda, ba öfaigi fa böi aekhu si lö sökhi ndra'ugö, tema'ö wo'ambötamö, me ambö fa'abölöda ba wangeheta ya'ira moroi ba zi lö sökhi andrö, böi faso wamalua ya'ia.